Depan ni, dia orang basuh kuali dia orang guna air longkang kat sini. So sangat kotor lah. Dia orang basuh kuali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi channel gua Rizal Saputra. Oke guys, Malaysia merasa ada perubahan ya semenjak ditinggal para pekerja Indonesia, dan negaranya kini dipenuhi oleh para pekerja asing dari Bangladesh. Nah, apa aja yang dirasakan oleh warga negara Malaysia semenjak ditinggal TKI? Kita langsung saja lihat videonya di channel Garuda Zone ya. Jangan lupa subscribe channelnya. Oke, tanpa berlama kita langsung aja check it out. Warga asing ni semua, immigration, tangkaplah, lagi tunggu apa lagi? Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa lagi yang ditunggu? Sudah tiba masanya Malaysia berhenti membawa masuk pekerja asing dari Indonesia dan mencari sumber dari negara lain. Di Canai depan ni, dia orang basuh kuali dia orang guna air longkang kat sini. Ini para pedagang ya dari Bangladesh ya, jadi ke bawah-bawah ya. So sangat kotor lah. Dia orang basuh kuali dia orang menjual ke Canai kat sini. Dia basuh guna air longkang. Malapetaka Malaysia terima pekerja asal Bangladesh. Oke, wajah negara Malaysia kini berubah drastis setelah hilangnya tenaga kerja asal Indonesia. Hal ini dikarenakan Malaysia terlalu meremehkan TKI yang pada hakikatnya hanya ingin bekerja di sana. Peraturan ketat yang banyak merugikan TKI menjadikan pemerintah Indonesia lebih tegas untuk mengirimkan tenaga kerjanya. Hal ini menjadi gerbang bagi Malaysia untuk memasukkan tenaga kerja dari negara Asia Selatan yakni Bangladesh sebagai opsi lain, yang secara fisik, kultur dan budaya sangat berbeda jauh dengan orang Malaysia. Pada awalnya Malaysia menyambut dengan penuh rasa bangga, karena pekerja asal Bangladesh ini dinilai bekerja keras dan bergaji murah, dan itu menjadi opsi lain selain pekerja asal Indonesia. Namun lama-kelamaan kebanggaan itu malah jadi malapetaka, tatkala orang-orang yang awalnya didatangkan hanya untuk bekerja malah meransek masuk lebih dalam secara beringas menguasai Malaysia. Pergi ke Jakarta. Di Jakarta, bila saya berada di Jakarta, saya tahu itu adalah ibu negara Indonesia. Bila saya berada di Kuala Lumpur sekarang ini, saya dah tidak tahu identiti Malaysia. Hilang. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa lagi yang ditunggu? Sudah tiba masanya Malaysia berhenti membawa masuk pekerja asing dari Indonesia dan mencari sumber dari negara lain. Ini sekaligus akan mengurangkan pelbagai masalah dan kerenah yang ditanggung kerajaan dan rakyat Malaysia dengan membenarkan pekerja Indonesia di negara ini. Ya, apa cerita ni? Selama meniaga tepi jalan, nampak tu? Bangkit SCC guys. Apa cerita ni? Jangan membisu. Ini suasana ya, suasana di ni semua Malaysia ya, banyak dipadati warga Bangladesh ya. Parking tepi-tepi ni nampak meniaga lepas tu. Nampak ni, nampak. Oh, selamba dia meniaga. Meniaga ya. Meniaga tidak mengikuti aturan. Kita akan nampak memang penuh ni sampai tak rasa ni kawasan orang Malaysia. Boleh nampak Bangla, Nepal, Myanmar. So kadang-kadang tak selesa lah. Lepas diorang ni ada yang sekolah tu biadab sikit lah. Kalau kita pergi kedai naik-naik beratur, dia boleh main selit. Tengok perangai diorang. Ada yang okey, ada yang tak okey. Kurang ajar lah. Bila kita kata dia stop minyak sampai, kita tengok diorang dah beratur dah. Siap-siap bangsa diorang memang tahu jadi minyak, diorang akan beratur seramai-ramainya. Memang bangsa diorang je akan kuasai kawasan sini. Kalau ikutkan pada mulanya okey je. Tapi bila diorang ni dah terlalu ramai, dah berkumpulan, ada kalanya diorang ni suka kata minum minuman keras. Lepas tu bila mabuk tu kadang-kadang rasa tak selesa, kadang-kadang rasa terancam pun ada. Saya faham diorang datang sini nak cek nafkah, nak cek makan apa semua kan. Tapi orang kata segelintir di kalangan mereka ni bila dah berkumpulan ni, faham je lah. Kami tidak bersetuju dan memohon supaya pengambilan warga asing khususnya daripada negara Bangladesh ditangguhkan buat sementara waktu demi memastikan kelangsungan hidup rakyat tempatan. Percayalah, membawa masuk pekerja asing daripada luar ke Malaysia bukanlah satu perkara yang dilihat dari sudut yang baik dalam jangka masa yang lama. Selayaknya negara sendiri, kelakuan mereka di Malaysia terkadang di luar nalar.
Contohnya pada video berikut ini yang memperlihatkan kebiasaan yang tak dapat diterima oleh rakyat Malaysia sendiri. Tak butuh waktu lama, warga Bangladesh sukses menguasai sendi-sendi ekonomi mikro di beberapa wilayah bahkan di jantung ibu kota Malaysia, Kuala Lumpur. Dampaknya, orang-orang asli Malaysia semakin terpinggirkan di negaranya sendiri, dan yang lebih parahnya lagi, warga lokal seperti dianaktirikan dengan adanya aturan-aturan membuat situasi semakin pelik. Namun seperti makan buah si malakama, Malaysia mau tak mau harus menerima kenyataan harus berdampingan dengan warga Bangladesh karena Malaysia bergantung pada jutaan pekerja asing, yang sebagian besar berasal dari Indonesia, Bangladesh, dan Nepal, untuk mengisi pekerjaan pabrik dan perkebunan yang dijauhi oleh penduduk setempat. Penjual roti canai depan ni, dia orang basuh kuali dia orang guna air longkang kat sini. So sangat kotor lah. Dia orang basuh kuali dia orang, penjual roti canai kat sini, dia basuh guna air longkang. Sebuah restoran nasi kandar popular di Ipoh mencetuskan kemarahan orang ramai selepas tular video memaparkan pekerjanya membasuh peralatan memasak di atas jalan bersebelahan longkang di belakang premis. Klip video terbabit menarik perhatian meluas warganet yang bimbang terhadap tahap kebersihan makanan dan mendesak tindakan tegas diambil pihak berkuasa. Pengerusi Jawatan Kuasa Sumber Manusia Kesihatan Hal Ehwal Masyarakat India dan Integrasi Nasional Perak, A. Sivanesa berkata pihaknya akan membuat pengesahan terlebih dahulu ke atas video itu sebelum mengambil tindakan. Terdahulu, seorang pengguna media sosial yang berkongsi video terbabit mendakwa restoran nasi kandar itu terletak di Silibin gagal mematuhi garis panduan kebersihan kerana pekerjanya membasuh peralatan memasak di atas jalan setiap malam. Pengguna itu turut mempersoalkan Majlis Bandaraya Ipoh MBI kerana meluluskan lesen perniagaan restoran terbabit yang terletak bersebelahan taman perumahan. Silayang Rohingya punya tempat. Ini orang Melayu jangan kacau. Si Kelang itu Silayang kami punya kawasan. Our territory. Tak boleh bangsa lain kacau. Cina ke, Melayu ke, India ke, Indonesia ke, tak boleh masuk. Jangan. Silayang Rohingya punya tempat. Dalam video yang dikongsikan oleh Apis Shazri, kita dapat lihat betapa tertekannya para peniaga tempatan apabila lori perniagaan mereka hendak disita oleh pihak berkuasa PBT. Apis Shazri meluahkan kekecewaannya dengan mendakwa bahawa sama ada berniaga guna lori atau berkhemah sudah hanya tetap sama. Dilansir dari Good Stats, Malaysia bukan lagi menjadi negara favorit bagi tenaga kerja Indonesia. Hal itu dikarenakan para pekerja Indonesia di Malaysia sering bekerja di sektor-sektor dengan kondisi kerja yang buruk, upah rendah, dan perlindungan hukum yang minim. Mereka menjadi bagian dari proletariat global yang mengalami ketidakadilan ekonomi dan sosial. Oleh karena itu, pemerintah membekukan pengiriman TKI ke Malaysia sejak tanggal 1 Juni tahun 2024 lalu. Per tahun 2024, negara Taiwan menjadi pilihan nomor 1 masyarakat Indonesia yang ingin berkarir di luar negeri. Negara kedua dan ketiga disusul oleh Jepang dan Arab Saudi. Ada banyak faktor menjadi alasan seseorang ingin berkarir di luar negeri. Salah satunya karena faktor gaji, keindahan alam, kemudahan fasilitas, hingga kemajuan teknologi. Apa pendapat Anda? Wow. Oke geng, gimana menurut kalian tentang video kita reaksi tadi ya, dimana warga Malaysia merasa resah dan ada perubahan ya semenjak ditinggal oleh warga negara Indonesia yang bekerja di Malaysia. Tentunya perbedaan kultur itu menjadi malapetaka buat mereka ya, karena warga Bangladesh ini selain ingin datang bekerja di sana, tapi niat mereka bukan bekerja tapi berniaga ya. Mereka sudah menguasai sektor mikro ya, bahkan sampai berjual makanan ya, dan kebersihannya pun tidak dijaga ya. Tidak sama seperti Malaysia ya, dan Indonesia yang selalu menjaga kebersihan ya. Dan itu juga
warga tempatan merasa dianaktirikan ya, sedangkan warga Bangladesh itu berniaga di tepi jalan ya, bahkan tidak sesuai aturan itu tidak dipermasalahkan. Sedangkan warga tempatan sendiri banyak sekali peraturan atau license ya yang harus diikuti. Nah, buat teman-teman cukup sekian reaction gue. Maaf jika ada salah-salah kata atau koreksi saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.